Koostöös teiste linnade ekspertidega proovivad meie kohalikud teadlased välja selgitada, kuidas paremini kaardistada linnades maa-alust maailma. See aitaks hõlpsamine rajada linnahaljastust ning hoiaks ära nii mõnegi teeremondi seiskumise. Tallinn plaanib sel suvel niita nii vähe kui võimalik. See aitab tagada haljastuse ellujäämise ka põuaperioodidel. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Rail Baltica ülemiste terminali nurgakivi sai paika. Kuigi Rail Baltica ehitus käib, on juba praegu selge, et projektile eraldatud rahast jääb tublisti puudu. Ehitus on veninud ja hinnad teinud hüppe, mis aga Rail Balticast edasi saab. Nüüd on Rail Baltica ülemiste terminal saanud endale nurgakivi. Terminali valmimine ise võtab vähemalt 4 aastat ja raute valmimine tervikuna läheb aastani 2030. Praegusest hetkest ei ole aru saada, milline tuleb see uus Linda terminal. Ja samamoodi pole aru saada ka jalakäijate tunnelist, mida praegu rajatakse. Edasi on aga võimalused avatud kuni näiteks Ukraina liitmiseni selle rauteega. And we agreed with all EU member states that we will be extending that network to go all the way down to Ukraine. We have those plans on the table. We will be soon, hopefully, having the first projects to start preparing construction and modernization of Ukrainian railways to make sure that the day the war is over, they will be getting the connectivity to the EU. Ajakirjandusest on läbi käinud, et kuna ehitus on veninud, on see kõik kallimaks teinud. Esialgu Rail Balticule plaanitud rahast ei pruugi piisata. Kuivõrd turul ehitusmahud on langevas trendis, siis me tegelikult investeerime vastu tsüklit, mis tegelikult näitab meile hoopis soodsamaid hinnatasemeid võrreldes meie kontrolli eelarvetega. Mis siis ikkagi saab, kui rahast puudu jääb? Kuivõrd meie oleme nüüd äriühinguna need, kes peavad projekti ellu viima ja rahastamise poole eest hoolitseb riik, siis uue Euroopa Liidu finantsperioodi läbirääkimised on siis need, mis selle nüüd raha hulga ära määravad. Miks lähevad teetööd tihti üle aja või miks ei ole võimalik Tallinnas iga nurga peale istutada ohtralt puid? Erinevatele linnakeskkonnas esinevatele väljakutsetele, mille osas häid lahendusi maailmas veel otsitakse, keskenduti Tallinna Tehnikaülikoolis. Üks väga sage põhjus, miks mõni teeremont on seiskunud, peitub maa all. Nimelt pole üldse haruldane, kui pärast kaevetöid selgub, et maa all on üllatuslikult mõni trass, mis jääb plaanitud ehitusel ette. See tähendab, et ehitus tuleb ümber projekteerida ja seni kaua siis tööd seisavadki. Maa-alus on maailma parem tundmaõppimine linnades on sel ja mitmetel teistelgi põhjustel üks oluline teema, millele keskendusid Tallinna Tehnikaülikoolis toimunud linnaarengu konverentsil nii meie kohalikud teadlased kui ka eksperdid mujalt. Probleem on selles, et me ei näe sinna ja me ei tea ju, mis seal täpsemalt toimub. Me võime oletada ja teatud kohtades lahti kaevamistega me sinna ka näeme, kuid need andmed ei kipu meil salvestuma kuskile, et me teaksime ka tulevikus, et mis me sinna maa alla siis panime. Või need andmed ei ole, ütleme, piisava kvaliteediga, mis meil oleks vaja, et targalt seda maa-aluste ressurssi hallata ja majandada. Kuidas seda lahendada, täna veel ei teata. Kuid huvitatud osapooli on palju. Näiteks Paljassaarde rajatav Hundipea asum on alustanud haljastuse planeerimisega. Ent samuti ka puude ja põõsaste istutamisega võivad maa-alused trassid plaanidele ette jääda. Hundipea me alustasime arendamist natukene teisest otsast. Selle asemel, et nüüd minna suure hooga, eks ole, majasid ehitame, siis nägime, et üldse enne majasid on meil tarvistada rohelus sinna tuua. Et kui me ka üks hetk neid majasid hakkame ehitama, siis need esimesed inimesed, kes sinna nendes majadesse tulevad, tunneksid ka ennast mõnuselt seal. Peale selle ootab Hundipea arendusteadlastelt ka tarka nõu selle kohta, kuidas nõukaaegsetest ehitusmaterjalidest tehtud Paljassaare maju ehitada energiasäästlikeks hooneteks ilma, et peaks neid lammutama. Oska majas tunnustati lapse heaolu spetsialiste. Tallinnas töötab 88 lapse heaolu spetsialisti, kel tuli eelmisel aastal lahendada kokku 3230 lapsega seotud juhtumit. Üha enam jõuavad spetsialistideni ka laste vaimse tervisega ning käitumis- ja sõltuvushäiretega noorte probleemid.
pea 2 aastakümmet laste heaolusse panustanud Kati Valma ütleb, et nende roll on lapsele individuaalse plaani kõpitsemine. Ehk siis, kuidas kool saaks last toetada, kuidas lapsevanemaid toetada ning kuidas ikkagi last toetada. Vanematele või lastele endile sageli tundub see olukord lootusetu, me ei suuda seda lahendada, see on liiga raske, aga kui on tugi ja kui on aeg, noh, kiiresti ei juhtu sageli midagi, aga et päevkorraga, sammkorraga, tasapisi, lootusrikkalt, et me saame hakkama, noh, lõpuks ikkagi saamegi hakkama. Tallinna Sotsiaal- ja Tervishoiuamet panustab ka rohkem just ennetustöösse, et lastega seotud juhtumid ei jõuaks sinnamaani, kus oleks vaja juba radikaalselt sekkuda. Näiteks laps perest eemaldada. Esmane eesmärk on ikkagi leida need probleemid, miks see asi on sinnamaani jõudnud, mis on need probleem kohad ja pakkudes sinna seda nii-öelda toetamist, nõustamist, jõustamist, et pere oleks valmis uuesti võtma lapse tagasi. Ja muidugi sealt on ka edasi nii-öelda püsiv jälgimine, et kas ikkagi see olukord, mida me sooviksime perest näha, ikka reaalselt aset leiab. Ületamatuid olukordi teie jaoks ei ole? Eks on kindlasti väga keerukaid juhtumeid, mille lahendamine võib võtta suure osa näiteks laste ehalspetsialisti tööpäevast. Kindlasti ei ole lahendamatuid juhtumeid. Probleemid on need, kus midagi lastevanematega juhtub ja ei ole enam. Et siis on muidugi vaja leida juba pikaaegsed nii-öelda lahendused. Aga kus on ikkagi vanemad olemas, nad on koostöövalmis. Koostöövalmidus on mõlemalt osapooled hästi oluline komponent selleks, et leida lahendusi. Kui on tahe olemas, siis on väga paljud juhtumid võimalik teatud perioodi jooksul lahendada ja leida mõistlik jätk. Lõviosa juhtumitest, mida lastekaitse spetsialistid lahendavad, puudutavad lahus elavate vanemate suhtluse korraldamist oma lastega ning noorte endi koolikohustuse mitte täitmises tekkinud probleemide lahti arutamist. Küsin väga lihtsa küsimuse lõpetuseks. Miks te seda tööd teete? See on ääretult tore töö. See on lihtsalt ääretult tore töö, et see on, noh, ma ei tea, inimesed arvavad, et see on väga raske töö ja eks see ongi ka natuke raske töö, aga mida kauem seda teha, on tuleb kogemus ja tuleb see veendumus, et saab lahenduseni jõuda, et kuidagi saab lahendada neid olukordi ja lapsed on rõõmsed ja võib-olla annavadki tagasisidet ja ütlevad, et aitäh, et sa mind aitasid, et ma sain 9. klassi ära lõpetada. Või... No, tegelikult on see ju väga äge ja võimas. Tallinnasse saabus esimene uus pesatramm, mis alustab lähiajal testkilomeetrite läbimist. Plaanide kohaselt hakkavad uued trammid teenindama esmajärjekorras uut Vanasadama liini. Tallinnasse saabunud tramm seisab hetkel veel Laagna teel, kus ta Vanalõuna depoosse toimetatakse. Kahe nädala pärast 10. juunil algab Paldiski maantee Tehnika tänava jalakäija tunneli ehitus. Tunnel hakkab asuma Paldiski maantee ja Tehnika tänava ristmikul, võimaldades jalakäijatele ohutud pääsu läbi raudtee ja tukti muld kehandi ja ühendades paremini Kristiine kesklinna ja Põhja-Tallinna linnaosad. Tunnel peaks valmima septembri lõpuks. Alates 13. juunist kuni 30. augustini avatakse linna elanikele tasuta sportimiseks üle 40 munitsipaalkooli staadioni ja spordiväljaku. Staadionid on avatud iga päev kella 10-21. Esimest korda paigaldatakse spordiväljakutele ka sporditarvikute kastid, kus on siis tasuta kasutamiseks pallid ja muu inventaar. Renoveerimisel olevaid staadioneid suve vaheajaks ei avata. Tänavu on Tallinnas plaanis kolmveerand linna haljasaladest niita 2 korda aastas. See on üle maailma levinud praktika, mis aitab puuaperioodidel hoida linnades temperatuuri madalal ning tagab ka urbaniseerinud keskkonnas liigirikkuse.
Tallinn on juba viimased 5 aastat järk-järgult niitmisintensiivsust vähendanud. Mullu hakkas see linnapildis olulisemalt välja paistma. Oli vastakaid arvamusi nii neid, keda tekkinud Einama häiris, aga ka keskkonnateadlike linlasi, kes keskkonna- ja kommunaalametit tänasid. Tänavuseks on amet otsustanud niite linnas nii vähe kui võimalik. Sel aastal on plaanis cirka 3/4 niidetavaid alasid niita tunduvalt harvem 2 korda aastas. Ja veerandaladest, kus on aktiivsemalt inimesed käivad mänguväljakute ümbrus ja nõnda edasi, siis seal toimub niitmine vastavalt vajadusele siis, kui rohukõrgus on cirka 15 sentimeetrit saavutatud. Mõndasid ala saad küll vähem niita. Noh, jänesed, loomad, putukad. Aga ilus? Noh, võib-olla ilusam ka, aga no ma ei oska öelda, kui mis see õige proportsioon on. Nii, otsin raadsa zelenenev, tos mida ta kakbu nikak nii mišaad. Ma arvan seda, et osa võiks tõesti liitmata jätta, aga osas ikka peaks ikka niitma ka. Miks see nii arvate? Loodus on tänapäeval tähtis kõigile ja see looduse mitmekesisus samuti. Muru niitmata jätmine on kaasajal linnades levinud praktika. Eelkõige on see oluline põuaperioodidel. See näeb põuatingimustes märksa parem välja, kui see kõrbend pruunala. Teiseks see aitab seda linnaruumi ka jahutada, sest selline maha niidetud rohi samuti kõrbeb läbi ja see mullapind hakkab linnakeskkonda omakorda kuumutama. Oluline aspekt on ka elurikkus. Niitmata ja õitsev haljasala meelitab kohale tolmendajad ja teised liigid, kes kõik üheskoos linnakeskkonna loodusliku jätkusuutlikkuse tagavad. Uustal kummutab arvamuse just kui linnas on tänu muru niitmata jätmisele hakanud massiliselt levima puugid. Puugid vohavad kõikjal, sest nemad saavad kliimamuutustega väga hästi tulevad toime ja neile meeldivad just sellised toredad talved, kus maapind läbi ei külmu, aga tuleb kohev lumetekk peale. Nii et paraku nemad saavad kõikjal Põhja-Euroopas praegu väga hästi hakkama. Soojade suveilmadega algas ka grillimise hooaeg, kui tavaliselt on kombeks grillida kas kana või seašaslõkki, siis sel suvel võiks menüüsse tuua midagi mitte nii traditsioonilist. Grillimine on suve lahutamatu osa ning kuulub kahtlemata eestlaste ühe meelistegevuse hulka. Kui sageli minnakse traditsioonilist teedpidi ja grillitakse kana või sealihasaslõkki, siis sel suvel soovitavad grillimeistrid julgelt katsetada ka tuura, anger, säga ja veiselihaga. Täna näitame, et kui lihne on veis ja jube maitsev on ka tegelikult. Et tegelikult on palju lihtsam teha kui siga. Ja ongi niisugune ilus, pikk rida, parajalt rasvane ja ega siin mingisugust suurt kunsti ei ole. Grill peab olema tuline ja lähebki siit peale. Ja kui kiiresti see nüüd valmib? Ma arvan, minut kaks hoiame, siis keerame teispidi. Imeline, ma ei oskagi rohkem midagi öelda. Täiesti väga maitsev ja omapärane. Ja kui kaua selle kalaga läheb, et kaua see peab grillil olema? No, siin on nüüd katsumise süsteem ja kui on juba värv peale enne ühelt poolt teiselt poolt ka, siis juba hakkab tulema. Et ega kala ei ole ka vaja üle küpsetada ja kuivaks, vaid ta peab ikkagi mahlane jääma. 5-10 minutit, kui mingid minutit, siis ma arvan rääkida sõltub, kuidas on grill, kuidas on väljas ilm, kas tuul puhub peale, kas tuul jahutab. Mis kala see nüüd oli? See on angersega. See on? Angersega. Tuura šašlõkk on ka midagi uut, siis et see ei ole väga traditsiooniline asi. Et selles suhtes, et teda on hästi kaua tehtud, aga hästi vähe. Hästi inimesed jälle ei tea arvavad, et ei õnnestu ikka jälle see sama, et ainult siga ja kana. Tegelikult on ju kõik liha. Mis on, mida sa näed, jumala eest kõike saab grillida. Kas te olete juba sel suvel grillinud? Ja nädalavahetusel grillisime. Ja mida te tavaliselt grillite? Liha ja eelistan kana ja tegelikult kala ka. Kala? Ja mis kala? Lesta. Lesta grillite hoopis? Ja. Teadmiseks kõikidele grillisõpradele, et järgmisel laupäeval 8. juunil toimub Nõmme turul suur grillipidu ja perepäev. Kuumus kestab. Sekka tuleb kosutavaid vihmasabinaid. Vaatame üle, milliseid temperatuure pakub Tallinnasse keskkonnaagentuuri ilmateade. Kolmapäeval on oodata pilves ilma. Õhtupoole võib sadada vihma. Tuul puhub lõunast ja sooja tuleb 15-26 kraadi. Neljapäeval on vahelduva pilvisusega ilm. Hooti sajab vihma, puhub idatuul, soojakraade on 15-25 kraadi.
Reedel on vähese pilvisusega selge ilm, puhub kirde ja idatuul, sooja tuleb 17-23 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinn uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!